ATM channel viewer jousen abonchauvin kahin lemsoh kei kit uvin, hitobang phat pha eimusah kit u hatchungnung pen Pathen min chu sangtah in ithangvah kit uvin ahi. Cholngah ni chungchang thu ihung kihoulim soh kei tauvin, tunia hi topic chom beh ikihoulim kit dingu, nomtah in houlim diu ahi. Ka study room a nangho jouse anga kahung toudoh in kei jong nomtah in houlim dingu, lively tah a ini kihoulim diu ahi e. Hichun kiphatlam lou hile nanghon jong Pathen thu iseidoh ho hi ngai hitiuvin, doh nom ma jongle comment dunga ihin doh be thei u ahi. Koimacha douma na ding, koimacha ma ding tunia isei got ahipoi. Bible thu ikihoulim got ahi sopite ho. Pathen thu hol jing le Pathen thu ngailu ihi soh kei diu katahsan in ATM viewer jouse hi. Hiche tobang phat mantam tah hi iman khom soh kei kit diuva, kei jong tunia hi na angsunga kahung toudoh kit ahi e. Tuchung i subject ho hi ATM channel kibulphu til lai kona sei ding kana lunglut jing peh ho ahin, ahinla khatvei chan kana sei kha naipon, hinge topic dang dang mangcha in hiche subject ho hi kana tongkha soh kei nai. Tohkhah lou a jong kichensat soh kei tan ahi. Ahinla, a subject amin chat mong mong a hi kahin boipi na hi tuchung hi amasapen ahi nalai in. Chule tulha sunga hi hiche subject ho hi kimkei a kahin boipi ding ahi. Hia chu tunia jong hi Cholngah ni chungchang thu isei u toh kilhon a, tunia hi Sunday ni chungchang thu jong itohkhah diu ahi. Hiche Sunday chungchang thu ihin lut masang chun Cholngah ni chu themkhat ga highlight kit leu hen. Cholngah ni kiti chu Pathen in thilsempa hina melchihna ding, amite toh akimelchihna ding, chuteng tahle creation memorial dinga Pathen in ana phudoh ahi ti jong chu kichen tah in isei soh kei tauve. Pathen mi huhhingpa hina, mi suthengpa ahina ho kichen tah a Cholngah ni aphondoh dan. Cholngah ni kiti Pathen le mihem akivop khomna, phat aman khomna, hun phat, nikho theng ahi dan ho jong ini sei soh kei tauve. Chule Pathen in Cholngah ni theng kiti chu chonset masang semtil a pat ana phudoh ahitan ahi. Chonset jou in jong mihemte nit dingin Pathen in asutheng jingin, chonset kisuhmang jou peh vangam, vanthah le leithah chang geiya jong Cholngah ni theng apoimo dan le tahsa mihem jousen anit jing dan ho Pathen thun eihetsah jing uvin ahi. Hichan geiya chu Cholngah nikho apoimo dan kichen tah in imu uve. Judate masang peh, Jews mi kihet masang peh a pat Pathen in Cholngah ni ana phudoh ahi. Chuteng tahle Judate Cholngah ni jong atipon, Pathen Cholngah ni ati ahi. Hichu ahi a chu, hitobang ho chu kichen tah in Pathen thu a kon isei soh kei tauve. Hichu chu ihet chen uva, ilung uva ana vahsel ahile, Sunday nikho chungchang thu jong tunia ihet lou theilou khat ahi. Hia chu tunia hi, hiche Sunday nikho chungchang thu hi ini houlim dingu, hiche dinga topic kadeisah chu Sunday nikho theng iti hi theng tahtah hinam? Is Sunday really sacred? Hiche chungchang thu ini kihoulim diu ahi. Hiche lekhabu neocha kahin sim a kona hiche tuni topic hi kalunga nasatah a itohkhah a, ini houlim diuva kadeisah ahi. Pastor Joe Crew in asut ahin, hiche hi Amazing Facts speaker masapa ahin. Tun ama umtapon, speaker loupi tah, Pathen thusei them tah, mi lungthim la tah a, Pathen lhagao pui mihem ana hin, Bible kichen tah a hilchen thei, Pathen in apui mihem ana hi ahi. Ama jeh in vannoi leiset pumpia mihem asang asangin huhhingna amun Pathen thutah lam ana jon uvin ahi. Tunia ama lekhabu ho tamtah kana ingkin jong, chule hiche hi lekhabu neo khat ahin, loupi kasa mama jingin, thutah present abol dan hi loupi mama jingin. Hitobang ho hia hi, in jong kiseidoh thei tave hen lang, Pathen eimangcha thei tave le ti kathanom mama jinge. Ahinla tunia hi Pathen lam chom beh a, eiho kihilthem thei dinga eiseidoh sah thei uva hijongle hiche chu eiho dinga hun khopsen ahi. Hidang uva le Pathen jong eihin pui jing diu kakineh uvin ahi. Hiche banga chu, hiche lekhabu hi asim nom, adei tantan i um uva, ahijongle, sim tei dingin Pakai min kahin bol uvin, kahin ti uvin, recommend kabol soh kei nahiuve. Amazing Facts website a kimu soh kei in, nani ki order thei soh kei u ahi. Asim nom tantan a order ji helou hon jong, kei toh ikijah mat uva, anei thei ding dan lampi igon thei u ahi o. Pathen thu hi loupi ahin, hitobang lekhabu hi ineo lai pat ni kisim hen lang hile chu, Pathen thu hi advance mama jing ding ani kihitan. Hijongle tun jong geisang dih poi sopite ho. Pathen thu kiti hetna sanga, Pathen neiya lhagao a hinna pa hi poimo ahi. Ahinla lhagao a hing ho chun athu chu hetna le chihna a khantousah ngai. Hichu Daniel lekhabu a kichen tah imu uvin, nunung lam teng le hetna chihna khangtou a mihemte chung le noi a theitou ding ahi, ati. Hiche hi adihtah a Bible thu hetna lampang chu ahin, Bible thu hetna hi lhagao le tahsa mihemte hi tunia hi ikhantou diu hi Pathen dei mama jing ahitai sopite ho. Hichu igamsung hi thutah a kivang mama jing tan, political hihen lang, secular hihen lang, spiritual hijongle aboncha hi mihem kiti thutah a ding ngam alhom mama jing tan ahi. Tunia hi Pathen in adei chu khangdong, mi kitah, ahina kicheh, Pathen ging, thutah a ding ngam ding, lamjot ding, namsung, houbung sung le insung tin sempha ngam ding Pathen in mi angaichat ahi. Hia chu tunia hi ibonchauva, ikitep uva, ikideisah u ahin, tunia chu ilungkot ihong kit uva, Pathen thutah ho hi ingainom soh kei kit uva, ikitep nau ahi. Nu le pa ho sanga khangdong hon ilungkot ihon uva, Pathen thutah hi nasatah a igamsung, inamsung uva ihasap phat u ahitai sopite ho. Hia chu khangdong ho katep nom ahi. Nachih nau, nahoi nau, nathip nau, nathat lai u Pathen amanchah nom ahi. Hitobang thutah ho hi khangdong hon ahasap ngai ahi. Hia chu tunia hi Cholngah ni chungchang thu isei u toh kilhon a, Sunday ni chungchang thu ini houlim ding u. Sunday nikho theng iti u hi theng tahtah hinam? Is Sunday really sacred kiti chungchang thu ini houlim diu ahi. Sunday nikho iti hi sopite ho, Bible a kimu lou chu ahi. Mi tamtah jong ahet soh kei, ahet them soh kei. Sunday nikho init diu ahitai kiti jong hi Bible thupeh ahipoi ti jong mi tamtah in ahet soh kei. Ahile ipi jeh a init u ham? Ahi chu mi tamtah hi Pathen thun ipi asei em ti sanga hi, vannoi leiset mi atamjo jo chepi a che a, hiche lampi chu jui mi kitam jo ahi. Hiche jeh a chu Sunday nikho kinit ahi. Ahi chu Sunday kiti hi tradition a kona hung kon ahin, biblical commandment ahipon ahi. Chuteng tahle Pathen thu a hitobang hi akisoh theina jong Bible a um khalou ahi. Ahinla tulai mi tamtah in hitobanga Bible in thupeh aneilou khat, abol lou beh khat chu Pathen thu toh suhtona teitei ding hi New Testament Bible chang jat jat ahin simdoh jiuvin, Pathen thun aseilou lamlam a suhtoh a Sunday nikho chu Pathen thu eipeh uva kinit ahi tia sei mi tamtah um kit in ahi. Hiche ho tobang hin pansatna ho chu, hiche lekhabu a jong tamtah akihilchen in, ahinla hiche ho tobang chu kihilchen jou hijongle tunia ken jong point khat le ni touch kahin bol nom e. Sunday nikho mi tamtah in ahin nitna le ahin pansatna Bible chang hi reference mun get um ahi Bible a hi. Hiche Bible chang reference get sese chu tunia hi khat khat a ini vetsoh kei ding. Hiche ho hi Sunday nikho nitna thei mong mong dia Pathen thun asei ham ti ho chu ini photchet got diu ahi. Hichun lungkot nahong hitiuvin Pathen thu ngai hitiuve. Hiche masang chun Bible chang khat le ni gasimdoh inge kati. Psalm number 43 chang 3 hi sim ahile, O nangman navahchun hin salvah in, nathudih hin lensah jengin. Nakhovah le nathudih chun eipui lehen, nachenna mun nalhang theng chunga eipuilut lhon hen, ati. Hiche David taona hi chu sopite ho. Ipu David taona hi chu. David chun ipi asei em? O Pakai, navah salvah inlang, nathudih chu hin lensah inlang, nakhovah chun neipui len, nathudih chun neipui len, ati. Pathen thutah a um ding, Pathen thudih jinga chon ding pa hi David in alungkot hon a kineosah tah in koman dan pa hi ever ready ahi dan pa hi aphondoh ahi chu. Tunia ipu David tobang ihi diu kadei e sopite ho. Pathen thutah gilkel a hinkho iman uva na, thudih a lamjot nom a lungkot hong sa dem dem a i um soh kei diu katha, katepna nom ihi soh kei uve. Ilungkot ihon lou ahile tunia isei hi phachom lou chu la. Leiset a mihon angainom nom thusim mo seisei le hipouvin. Na, Bible in ipi asei em ti pa chu tunia iphondoh nom chu. Hia chu thudih na ngainom lou ahile chun phachom lou. Thudih kihui lou tonsot hinna ding hinalai chu. Tunia hiche thudih a chu tonsot hinna ahi. Tulai Christian tamtah in katahsan e tiu ahi. Pathen chu katahsan e tiu ahi. Ahin atahsan chu ipi ham? Anatoh chu, anatoh chu ipi ham? Obedience chu ahi sopite ho, seingaina kiti chu ahi. Seingaina lou a chu tahsan kiti chun umjia neilou ahi. Abraham chu ihet u chu la, Pathen atahsan jeh a athusei sei banga chon ahi. Mosi chu imu chu la, Pathen atahsan jeh a athusei sei banga chon ahi. Seingaina kiti chu tahsanna chu ahi sopite ho. Tunia nangin itobanga Pathen thu nangai hinam? Itobanga nangin Pathen katahsan e tia athu banga nachon ta em? Hichu ahi tunia ikikholchil diu chu. Na, Na tahsan chun, na sei ngeina pa chun ahin phondoh ding ahi. Mi tamtah in ama kahetai tia athu a umlou chu, mi jou ahi ti, First John bung 3 langa chu na. Hichun kichen tah tunia hi, Pakai angsunga lungkot hong gih a hin koiman soh kei uva, kimansa dima Pathen thu um dinga hi, lam ijot got jing ding ti kasei doh nom in, khatvei sim beh kit tin Bible chang, Matthew bung 5 chang 6. Chonphatna lama gilkel le dangchah ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho chu va ding ahiuve. Agilkel ho tilouvin an ahol ngailou pi chu la, vaset suna ipi ti ma an kihol di. Tunia jong lhagao a gilkel le dangchah ikihet uva ahile tunia thutah chu ihet nom, ingai nom. Pakai thu banga chu um ding ithanop diu ahi na. Hichun tunin hiche dinmun chu kikholchil soh kei tin Pathen thu banga ever ready a um dingin kigo hitiu ti kasei doh nom ahi. Ahile Sunday nikho iti pen u hi New Testament sunga reference get mu thei umin, hiche chu khat khat a ini vet soh kei diu ahi. A Bible chang a hin Sunday kiti poi. Tulai version chom chom English Bible a Sunday tin hin jih jongle, version masa ho jouse chun Sunday ti kha poi, first day of the week ati soh kei. Cholngah ni chu Sabbath akiti ahile, Sabbath hin nit ho a kona seven day Sabbath cholngah ni thing ahi dan chu kihe soh kei. Ahinla, thodoh ni iti pau chu Sunday chu ahin, hiche chu Bible in first day of the week ati ahi. Sunday tia kija kha lou ahi. Masapen Bible chang khat ve masapen hitiuvin. Reference get lah a Bible chang reference masapen chu Matthew bung 28 chang 1 hi ahi. Chun cholngah ni kichai a hapta khat kipat ni masa nikho vah theng theng in Magdalene Mariam le Mariam chomnu chu lhan ve ding chun ahung lhon in ahi. Jesu Christa athodoh nikho chu first day of the week tia Bible chun kichen tah asei. Hiche first day of the week chu cholngah ni akichai a hung lhung ahi ati ahi. Achutah le chun hapta khat a chu ni sagi ni um in, hiche ni sagi ni chu cholngah ni ahi ati in, ni sagi ni cholngah ni kichai chai a chu first day chu hung lhung ahi ati nai chu. Hia chu tulai Christian tamtah in thodoh ni itiu chu Sunday ni a ihet soh kei u. Hiche ni chu Bible in first day of the week ahi ati chu kichen sah ahi a chu kinel tam ngai lou ahi. Hiche ni a chu Jesu Christa thodoh ahin, Mary Magdalene holoi chu Sunday nikho nit dinga hung ahi pouve sopi teho. Seijui dang ho jong nomtah in aum uvin ahi. Sunday nikho hung lhun jeh in akisaboi deh pouvin ahi. Ajou teng jongle amahon cholngah, Jesu thi jou a cholngah ni anit dan u imu jing nalai diu ahi. Hiche chu reference number 1 ahi. Sunday nikho nitna ding imacha kimu pon ahi. Anina a, Mark bung 16 chang 1 pat chang 3 chu isim kit ahile, chun cholngah ni kichai phat in Magdalene Mariam, Jacob nu Mariam, chule Salome hicheng chun ahung uva thao anu theina dingun thao namtui ahin choi uve ti chu Jesu long chunga chun a. Chun hapta ni masa ni jingpi tah nisu jouvin lhan lama ahung uve ti chu. Chun amaho le amaho kheuvin lhan kotna song chu kon eitahdoh peh ta diu em ati. Hiche jong hi Jesu Christa Sunday nikho a athodohna reference meimei ahin, Sunday nikho nit ding ahitai. Cholngah ni khel a Pathen in Sunday ni asuhtheng ahitai tia commandment imacha kipehna aumpon ahi. Hiche jong chu Sunday nikho nitna ding imacha akimu pon ahi sopi teho. Reference number 1, number 2, ani nin athengin Sunday nikho nitna ding kimu pon ahi. Reference number 3 chu Mark bung 16 chang 9 hi ahi. Bible chun ipi asei em, hapta ni masa ni jingpi a thodoh jou chun Magdalene Mariam sunga kona thilha sagi anodoh nu henga akilah masapen. Comment tamtah bol ngaipoi. Ajeh chu isei masat teniu, reference nina teni toh kibang mama ahi hiche jong. Testimony kibang mama ahi, Jesu thodoh ni ahin, Sunday nikho akinit tai. Sunday nikho chu suhtheng ahitai tia biblical commandment imacha aumpon ahi. Comment tamtah angaipoi, ajeh chu same testimony ahi. Ahile alina ahung hitiuve, Luke bung 23, chang 52 apat 56 chu isim ahile, hiche mipa hi Pilat henga ahungin, Jesu long athum tai. Jesu Christa thi nikho chu hiche. Ahile ipi tia bana chu, chuin along chu alalhan, tupat pun nem in atumin, amasanga koimacha akoi khah louna song kilai lhan sunga chun alupsah tan ahi. Hiche ni chu kigot ni ahi. Na, preparation day ahi ti chu, ti chu Friday tina ahi chu, ajeh chu cholngah ni chu seven day Saturday ni chu ahi ahile chun na. Chun Galilee a kona ahin lhonpi numei ho chu ahung un, lhan a along chu iti akoi em agave uvin ahi. Chun akinungle uvin, lounam le thaonamtui kigot uvin, ahinla dan thupeh dungjuiyin cholngah nin akicholnga masa uve. Kasei ta chu la. Jesu lhanbe dinga hung ho, alung lha ho chu, abonchauvin dan thupeh dungjuiyin cholngah ni anit masa uve, ati. Bible chun kichen tah a asei. Jesu Christa thi ta chu la sopi teho. Jesu Christa thi jou ta ahile, Jesu thi jou a pat a cholngah ni chu ki cancel a, thodoh ni kinit tai ti ho chun. Hiche lai mun a jong hi, seijuite, nang le kei sanga Pathen thu he masa ho, Christa toh mimal tah a ana kivop ho loi chun, thodoh ni anit diu mu thei ding a um di chu la, chulai a hi. Ahinla, dan thupeh dungjuiyin cholngah ni anit masa uve tina lai chu la. Sunday nikho anit nau kimu pon ahi sopi teho. Bible chang ban chu sim be ahile, tun hapta ni masapen ni jingpi matah in, agut sao thil namtui chu kichoi jun, lhan lam a ahung tauve ti chu la. First day of the week a chun Jesu lhanbe ding le ama thodoh lem dinga chu ahung kit tauve, ati e. Abon chu kei same testimony. New Testament a reference mun get kimu lah a chu reference li ho hi same testimony, Jesu Christa thodoh nikho jeng kiseina ahin, Sunday nikho chu atheng tai, nit tau hite. Jesu Christa thi jou a pat in cholngah ni khel in Sunday ni chu akikhel doh tai tia kiseina thupeh imacha umlou ahi. Abon chu kei a chu same testimony, Jesu Christa thodohna thusim bou ahi. Adang imacha kisei pon ahi. Hia chu reference number 1, 2, 3, 4 chu clear ahitan, tua hi 4 and 5, 6, 7, 8 ivet kit diu ahi. Number 5 reference chu hoiya kimu kit nam, John bung 20 chang 1. Hiche jong hi mi tamtah in ahin sim jiuva, seijuite jong chu a Sunday nikhon akikhom tauve, hiche ahin mu thei mi ti ho asei jiu chu. Chuin hapta nikho masa ni jingpi kho athim thim laiyin Mary Magdalene chu lhan a chun agachen ahile, song chu lhan a kona tahdoh san agamun. Same thing, same testimony. Jesu Christa thodohna mama chu ahi sopi teho. Adang imacha umlou ahi. Seitam ngai poi na. Aban tah le agupna, John bung 20 chang 19. Chun, hiche nikho mama nilhah lamin hapta kipat ni ahi toh lhonin aseijuite chu Juda ho ginna kot akikha khum pet uvin, Jesu ahungin alah uva ahung dingin ajah uva, nachung uva lungmon um hen ati. Hiche chu, mi tamtah in seijuite jong Sunday ni kikhom tauve, ahin tina. Ahinla hiche Bible context chu vetang u. Jesu Christa athodoh ni, Sunday nikho mama, hapta kipat ni, ahi toh kilhon chun, aseijuite chu, Juda ho ginna jeh a kot akikha u ahi ti chu. Ana kikhum toh, ana kisel u ahi ti chu. Ajeh chu ipi a hitabang thu chu um ham. Galilee pumpi, Jerusalem pumpi a Jesu Christa thodoh thusim hi kithang hi chu. Ahivanga, hiche thu chun le mang na ding ahi, hiche thu sei kau kau, hiche thu sei ging ho chu, Juda ten asuhgim uva, tulai ho lah a thutah sem le kimeh thip gu, kakap ding him, katha ding him kiti ho tabang chu. Na, thutah ngai theilou, thutah ja theilou niu chu Juda te jong hi. Alah uva thudih sei mai le, alol mehpeh ding ham, meh thip pai ding ham ti lunggel pui jeng na. Asom te, asao te a vaihomna tabang ahi chu, Juda te society jong hi. Hichu, huhhingpu Jesu Christa chu nasatah a thet u hi chu. Amaho religion a dinga chu threat khat hi chu Jesu chu. Hia chu ama thusim ipi tile nuimang ding ham, suhmang ding ham ti hi chu. Hia chu asei ging ging na, nasatah a. Ani mitthip uva. Na, hitia chu ani bol u. Hitia chu aseijuite jong chu kicha uva kisukhom u ahi ti chu. Sunday nikho chu Pathen houna dinga nikho theng hitai tia kikhom u hilou chu sopi teho chu. Hichu hi het hahsa hilou chu. Bible isim mai le muchet jeng thei hi chu. Ahile hichu chu context ahilou khat khat alahdoh a Sunday nikho chu atheng tai tia. Kisei tei, kisei tei kiti chu sopi teho. Pathen thu nilkalna hi chu. Pathen lunggel eipeh soh keu chu na. Thil gel jang na thei, adih tah thil gel na thei, lunggel eipeh soh keu chu Pathen in. Hichu chu ihet chen uva ahile, hichu hi gel khel ding imacha umpoi. Eima tradition khat na hung che, eiho namlhah khat na hung che pa chu support sah na teitei dia Bible chang ahilou beh kha ga kai lele kiti chu na. Pathen thun, adeilou lam tah khat hi chu. Hiche hi hetthem a, hiche hi Pathen thu in Sunday nikho sutheng tai atina imacha umlou ahi. Kichen tah a, boncha geiya Bible chang reference mun get lah tamjo hi Jesu Christa thodohna testimony jeng man in Sunday nikho akisutheng tai tina imacha umlou ahi. Reference number 7 ga ve ti ve, hiche hung chom jep tan tin hiche hi, Sunday nikho nit ho dinga Bible chang strongest loi khat chu ahin na. Ahat pen loi khat chu hin, Sunday nikho akinit tai tina dinga. Hiche atahtah hinam ve ti ve. First Corinthians bung 16, chang 1 apat chang 4 chu isim a, hitin kisei in ahi. Chule mithengte dinga tolom thudol vang chu, Galatia houbung ho thu kapeh bang chun, nanghon jong bol un. Chule kahung teng tolom donna umlouna dingin, hapta ni masa ni le Pathen in phatthei aboh dungjuiyin, amit takin atu jou kham cheh in dongkhom un, ana kholkhom un. Keima kahung phat le, koi hijeng jongle pha nasah penpen u chu, nathilpeh ho gathah dingin nalekhathot u chu Jerusalem a sol nang. Keima chia alom jongle, amaho chu toh kei toh lhon nauvinge. Hiche lai Corinthian mi ho hi Sunday nikho ana kikhom tauve. Sunday nikho kikhopna ding thupeh akimu ti chu hiche lai mun a hi. A context chu sim mong mong tong sopite ho. Itobang a chu pansatna dei mong mong ham. Cholngah ni chungchang thu kichen tah in seisoh kei tauve. Early church ho, seijuite ho, chuteng tah le first century Christian pumpi in kichen tah cholngah nikho Pathen hou dan ho kimu. Solchah Paul hon Pathen thu cholngah ni a asei uva mi ahil dan ho imu jing uvin na. Kichen tah a isei chai sang anei ta. Ahile chulai mun a hiche ho kicheh sesu lou khat Bible chang khat ga sim na, Sunday nikho kinit tai thupeh tai ga kiti jeng vang chu fair lou chu. Hilanga cholngah ni chungchang Bible thu tamtah kisei kichensat um ho kidalha. Ahi chulai a kicheh bet lou na. Kicheh lou tah khat na um khat chu Sunday nikho nitna dinga ga pansat kiti chu achah lou tuh dan chu na itahsan u chu. Ikithuhil nau chu adet lou tuh dan chu aphotchen chu. Hiche lai solchah Paul in ipi asei em sopite ho. Ihet diu khat chu Corinthian mi ho, early church Christian ho chu cholngah ni nit ahi soh kei uve ti chu Paul ho history a jong kimu soh kei ta, New Testament history a. Hia chu lai mun a sei chu ipi ham ti teng le, solchah Paul chu Jerusalem langa che ding, genthei hahsa ho, suhgenthei a um ho, neh le chah hahsa ho chu, panpi ngaite ho chu, hiche ho dinga chu, panpina bol a che ding ahi a chu, Corinthian mi ho napan nom uva ahile ana pang uvin lang, na. Tholom ho ati pen hi ivet teng le, hiche offering ati pen hi neidon. Hapta seh a, asum holnau, ipi holnau a kona chu. Asum le pai tahtah, neh le chah tahtah, chu chu neh seh tama ana koidoh, ana koidoh uva. Hichu cholngah ni akichai a, hapta masapen nikho teng tah le, hichu chu ahin choi khom uva. Ana soh khom uva, chuteng tah le, solchah Paul hung a, alah khom a, ama Jerusalem a che pei ding ti ho chu. Ama chun, agel a, hiche dinga chu thu ana pe ahi. Hichu solchah Paul chulai mun a chena hi kimu chu, Rom bung 15 chang 25 pat 28 hi vet na hile. Tuvang hi mithengte gahu dinga Jerusalem a che ta ding kahi. Ajeh chu Macedonia le Achaia gam a mihon Jerusalem a mithengte lah a migenthei vaicha huna sumtu ding pha asauve ti chu. Kichen tah a Jerusalem a amaho hi kel ana lhah dan kimu in, hiche ho loi panpina dinga chu ama neidon abol dan chu kimu chu. Pha nasah tahbeh uvin chule abat u jong hijeh ahi. Ajeh chu lhagao lama chidang namdang te akikoppi uva ahile, leiset thil lama jong amahon abat uvin, ahu ding dol mong u ahi. Chuche jeh a chun, chuche kin chu kachai teng le asum don u chu phatecha kapehdoh jou le nangho kom hin jot pang teng Spain gam lama kache pei ding. Paul in kichen tah a missionary trip ho ana sei jing chu chulai mun a hi. Second missionary trip lai chu. Na, hia chu kichen tah a Corinthian mi ho chu Jerusalem a um mi ho panpina dinga chu neidon abol u chu. Tulai keiho jong cholngah ni, Sabbath ni kahiu chu Seventh Day Adventist Church jong. Ahinla business meeting kiti ho. Ahilou le financial matter kiti ho. Ahilou le, houbung sunga kihouna ding thudol ka um teng le Sabbath ni a kabol ngai lou u chu. Sunday nikho a kabol jiu chu. Ahile chu Sunday nikho a kakikhop uva kakihoulim jeh a chu Sunday nikho nit kahiu ham. Hilou pi chu. Cholngah ni chu Pathen hou nikho le cholngah ni ahi. Pathen in nit ding dol anit pen chu kinit soh kei a kikhom a Pathen kivahchoi a. Formality tah a chu kinit ahi. Ahi ding dol tah chu. Ahinla natoh ding dol apoimo dungjui a kikhopna ding apoimo dungjui a Sunday ni a jong kikhopna ding le kikhom ahi. Ahinla Sunday nikho chu nikho theng hitai tia kikhom hi dih lou chu. Hiche ho chu ahi. Ihet them diu apoimo mama jingin, hiche context chu eibol u sopite ho. New Testament a solchah Paul holoi, New Testament church holoi le Bible chang holoi, Sunday nikho theng tai, first day of the week chu cholngah ni khel a nikho theng tai tia seilhah nau imacha commandment um pon ahi. Aboncha kei a thupeh khatcha um pon, Sunday nikho nit thei tai tia Bible chang kipu ahi. Ivet na hile, boncha kei a context nei a. first day of the week hung kiminphah ngen ahin, Sunday nikho first day chu atheng tai. Cholngah ni khel a Pathen asuhtheng a phattheiboh ahitai. Chuni chu Pathen houkhom nikho ahitai, tia akimuna evidence khatcha um dehlou ahi o. Chule chulai muna kona solchah Paul thusim a kona hetdoh thei chu ipi ham? Tholom ho ahin choikhom uva, first day nia chu, chuteng tahle kei kache phei inge tia le chu ipi seina ham? Thodoh ni kiti hi choldo nikho ahipon, Pathen hou nikho jong ahipon, mo um ding nikho jong ahipon, dukan ho kha lele na ding jong ahipon, natoh kipat ni, sum ha hol a hol ni, gari jong ha tol a tol ni, iva nom nom va nikho ti kichen tah photchetna ahi Sunday nikho chu. Ajeh chu Bible in kichen tah asei, ni gup sungin Pathen ni natongin ni sagi ni acholdo ati. Ikicholdo jou tauva ahile, hapta khat ni masa ni ahung lhun ahile chun, fit sa ikong itai kiga a natoh phat tina ahi. Hijeh chun Sunday nikho hi natoh phat joh ahin, Pathen houkhom nikho ahilou dan kichen tah kimu ahi. Pathen jong asutheng khapon, ijabol ding le init thei u ahitai, atina jong thupi umpon ahi. 1 a pat a 6, 7 chan reference imu ho chu sopite ho khatcha Sunday nikho theng init thei tai ti kimu pon, aboncha solchah Paul in first day ahin minphahna, chuteng tahle Jesu Christa thodoh nikho kisei ho context nei ngen a sei ngen chu imu ahi. Achaina pen a Bible chang hiche hi, ajou a First Corinthians sanga hat jo cheh a Sunday hon aman pen u chu kit hiche hi Sunday nikho nit ho. Hiche in sim diu ahi. Athusim hoitah in sei diu ahi. Solchah bung 20 chang 6 apat 13 chan hi ahi. Chuin hapta kipat nikho masa ni changlhah hehbal dinga solchah ahung kikhop phat un, Paul ajinga che ding kigot jeh chun amaho chu akihoulimpi. Khangkim geijin sottah thu aseijin, akikhopnau indan chungnunga chu meivah tamtah um ahi, ati. Hiche hetthem ding hoitah khat umin, hoitah kei chan ngai uvin sopite ho. Paul chu Troas khua chu ni sagi sung hapta khat cham ahi. Hiche a ni sagi nia chu kikhom u ahi. Hiche chu cholngah ni ahi. Akikhop uva, Pathen thu kihil u ahi. Ahile, Bible dungjuiya chu cholngah ni kiti hi Friday sunset a pat na Saturday sunset chan ahi. Hia chu Friday sunset a kona cholngah ni ahin nit pen u chu Saturday sunset ni lhum lhum a chu cholngah ni kichai tan, ni ahung lhum chet na ahile Sunday nikho hapta ni masa ni chu kipan ahitai. Hia chu tulai eiho nikho a gahet dinga Saturday ni nilhah iti pen u khu Sunday nikho hita chu. Hiche Sunday nikho, Saturday nilhah iti pen uva chu, solchah te ho, Troas mite, houbung mite ho chu hung khom uva, Paul chu ajinga che ding ahitai hia chu, ahom tho behseh a chu phat ahung manpi uva, changlhah ho ahehbal uva, neh le chah ho aneh u ahi. Hiche changlhah hehbal ati pen hi, bu neh khom u seina meimei hi bou e sopite ho. Pakai an jon seina ahipoi. Ahilchet ding dan tamtah Bible a concordance ho jong veuvin lang, dictionary ho jong veuvin lang. Chuteng tahle solchah te lekhabu sunga hi seijui te houbung ho son nitin a changlhah ahehbal dan u kimu jing ahi. Acts bung 2 na ho chu sim tau. Pathen in houbung sunga mi abelep jingin, hitichun seijui ho chu nisin a kimuto uvin changlhah ahehbal uve ti. Hichun ipi seina ham, nehkhom anei jing uve tina ahibou e. Pakai an jon communion service seina ahipoi. Hia chu, solchah te ho jouse chu, hiche Saturday nilhah first day of the week kiti, hiche a pat a chu kikhom uva, neh le chah jong aneh khom uva, solchah Paul chu ahom tho val jeh uva chu, jingkah lang le che pai ding ahitai hia chu, hiche first day of the week, Saturday nilhah langa chu, na, Pathen thu akihilsah uva, kihoulim uva, phat aman khom uva, athusei ngainom val jeh uva chu, jan chan gei kikhom u chu. Bible chun kichen tah asei chu la. Akikhop nau chu jan ahi ti chu la. Ajeh chu meivah tamtah aume ti chu la. Thaomei tamtah aume ti. Jongle thaomei ahin choi soh kei u chu ahung kikhom jouse chun. Masang lai chu hitabang, tube light, light bulb kiti ho umlou chu. Electric current ho umlou chu. Hia chu ama ama chin table lamp ham na, puton ham, ahin kichoi uva. Paul thusei chu ahung ngai soh kei u chu. Ole, hia chu hiche kikhop ni jan pen u hi Saturday nilhah ahibou e. Sunday nikho ahipoi. Kati dan chu Sunday ni sun lah ahipoi. Oh, hichu ihet them diu ahi. Hia chu kichen tah a cholngah ni ahin nit uva, Anit jou jou a nilhah langa nehkhom nei uva, hitia chu kikhom jom pai kit uva. Paul thusei chu angainom behseh jeh uva chu na. Hichan geiya chu jan khangkim chan geiya kikhom u ahi tina ahi. Ahile ipi ti ta chulai chu thil khat soh chu. Chun bang kot a tou gollhang khat amin Eutychus kiti pa chu ana imu lhu tai. Paul in athusei sei sot jeh chun ana imu lhun. Chungdan thumna a konin noi lama alha tan. Ahile, athisan aga phangdoh ui, ati chu. Ahile ipi ti ta. Ahivang Paul akum lhan, achunga aboh in, apom in, lungdong hih un, anuhkai nalai nai, ati. Chuin Paul akaltou kit in, changlhah hehbal in anen, sot tah a houlim in, khovah geijin, ajah uva thu asei e, ti chu la. Achu akikhop nau hi jan hi bou chu. Na, jan hi bou chu akikhop nau chu, kichen tah a vel vel a sei Bible. Hia chu Saturday jan pumpi toh, Sunday jan pumpi khu na, ti ding ham. Sunday jingkah ti ding ham. Chan chu kikhom uva, Sunday ni jingkah chan kikhom u tina ahi chu. Hiche jan, thu sei sot lai tah, jan khangkim lai tah chu, Eutychus iti pau hi window a kile lha a, thi hi chu. Ahile Paul in akaithou hi chu, miraculous tah. Hia chu Solchahte bung 20 na pen hi ivet na hile, first day of the week akisutheng tai tia kiseina dinga Bible in hiche ahin jih ahipoi. Solchahte bung 20 na a Paul testimony Bible in ana record na jeh athupi pen hi Eutychus chunga miracles tah a Pathen na atohna pa hi kiphonna dinga hiche testimony ana kijih ahi sopite ho. Hethem uva. First day of the week focus na dinga hiche hi ana kisin, ana kisun ahipoi hiche thusim hi. Eutychus chunga Pathen natoh kidang tah Paul in aphondoh pa hi. Hiche testimony loupi tah pa hi phondoh nom jeh a Doctor Luke in hiche testimony ana sut joh ahin, first day, Sunday nikho atheng tai tia kilahna dinga thu ana sut hilou be. Chule isei chen uvin, akikhop nau chu Saturday jan ahin, Sunday nikho ahipoi. Hia chu, hiche Sunday nikho kinitna ahitai nati uva jongle, jan a kikhop u ngai hi. Na, Bible dungjuia chon hila jan a kikhop ngai hi, amaho sun a kikhom lou piu chu. Ahia chu, Sunday nikho hung lhun ahile, Jesu Christa thodoh lam a jona natoh banga chu, solchah Paul jong kholjin a thi mang kei ding ta chu. Chuchu ahia chu, Sunday nikho kiti chu natoh kipat ni joh ibou e, kholjin kipat ni ibou e katina ji chu. Akimoh sei sei poi sopite ho. Kaga sei be nom chu, Bible chu isim ahile Sunday nikho chu natoh kipatna ahi ti kichen tah kimu ahi. First day of the week. Pathen jong natoh pat chu la, hapta ni masa nia na. Hiche banga chu tulai jong hi Sunday nia sajuh ho, mejuh ho, dukan bol ho, ipho chu. Ahinla, ahi ding dol a bol u hi chu. Ha joh a jusah joh ding chu. Ikhao uva, abang khat loi ijusah uva. Eiho achoi chi thotho uva. Pathen hou nikho iti uva, na. Pathen thupeh umlou asuhsah theilou chu i umchan u. Cholngah ni dihtah ni noi tai umlou piu chu. Kichensahna, sum mu ni lempi bol ding la, dukan u akha ji mo. Mi dukan hong kamu na chu tia mi nilkal sung i um kit ding. Ama mi mala hi chu. Ahinla ahoubung pumpi, achena pumpi vele chu 90% kichen tah Pathen thupeh ngai ho man ahin. Sunday nikho nit ho banga nom nom pan. Houin kai na nom nom pa park a che ding ti ho. Umlou hi. Pathen thu hilou a chu kigel khoh theilou chu i Sunday nikho nit u jong hi. Hia chu Pathen thu banga chon kahi ti het teng tale mi ei le ei kingaitom a na, kigel khoh a. Pathen thu chu ei ding banga kinit nom ahi. Hichu hia chun sopite ho. Sunday nikho hi natoh kipat ni bou e. Hia chu Sunday nikho nitna dingin mi jouse natoh theilou ding, thil ma bol theilou ding, sumkol bol theilou ding tia i kipho pho jong Pathen thupeh ahipoi. Hichu jong thingnoi power ham, organization power ham, thupeh mei mei jong Pathen thupeh imacha umlou. Bible dungjui tah a i chon uva le chutong hi nuijat um tai bou e. Pathen nikho khat nit dinga nit chu, athupeh chu acholngah ni thei bou e, hichu ni sagi ni chu ahi. Hichu i hetthem tah uva ahile, hitia hi, eiho le eiho i ngaidan i sei mei mei uva, i kipui mei mei lou diu na. Hichu hi reference date kichen tah first day of the week kiminphahna i simsuh kei tauve, hiche tilou hi adang umlou hi, New Testament a. Ahinla aboncha kia Sunday kinit thei tai tia kisuhthengna imacha umpoi, umlou ahile, tunia i tahsan nau, i din nau chu abuldet lou ahi ti chu kichen tah a i mu ding u. Pathen thu a umlou kahi ti chu kichen tah a i het ding u. Tunin Pathen thu a kile kit tiuvin, Pathen thu banga sei ngaicha te hi dingin i kitem in ahi. Sunday ni kiti hi Bible a umlou ahi jeh a chu, Hiche koi thupeh a kona hung ham? Koite kichoisangna nikho ham? Chulai a document kahin lahdoh ho hi ana ve hitiuvin. Roman Catholic Church in kichen tah a, arrogant tah a, kiletsah tah a, kichapousah tah a, amaho nikho a kona thupeh ahidan pa hi, amaho houbung thupeh ahidan pa hi kichen tah a phondoh hi. Hichu ve hitiuve. Document tamtah kahin ladoh in, choi ni sim hitiuve khatvei. Catholic Press, Sydney, August 25, 1900 kum a chu ipi ana sei em? Sunday is a Catholic institution and its claim to observance can be defended only on Catholic principle. From the beginning to the end of Scripture, there is not a single passage which warrant the transfer of weekly public worship from the last of the week to the first. Ichihna na. Arrogant tah, kiletsah tah, lungtheng tah asei u chu. Namu chen uva. Akichihna ding English a kahin tah jeng. Oh. Ipi ham, authentic ahina pa chu imuna diu a. Sunday kiti hi Catholic te thuhil a pat a bou defend kibol thei, kipansa thei. Bible a kona imacha umpoi ati nau chu. Bible a bul a pat a leh gei sim uvin. Sunday kimanna ding umpoi ati nau chu, simple tah sei dinga chu. Aban sim kit leu hen. James Cardinal Gibbons, The Faith of Our Father, page 89 a chun, "You may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scripture enforce the religious observance of Saturday." Bible a nikho init diuva thupeh kipe chu cholngah ni Saturday bou chu ahin. Adang hi Genesis a pat Revelation chu sim jing leu chun, line khat jeng jong hi Sunday nikho kisuhthengna thupeh imacha mu pouvin ate, ati. Hichu tua in sei chai sao chu ahitai. Abana, The Catholic Mirror, September 23, 1893 a chu hitia asei kit in, "The Christian Sabbath is therefore to this day the acknowledged offspring of the Catholic Church, a spouse of the Holy Ghost, without a word of remonstrance from the Protestant world." Hia chu ivet nai le Sabbath kiti hi Catholic Church a kona hung kipandoh ahidan pa chu kichen tah a vevel a sei u ahin. Hiche hi Protestant Church hon bul le bal neilou a phudoh dan ho chu kichen tah a sei ahi. Mandal Albert Smith, Chancellor of the Archdiocese of Baltimore, replying for the Cardinals in a letter dated February 10, 1920, a chun hitin asei kit in, "If Protestant would follow the Bible, they should worship God on the Sabbath day. In keeping the Sunday, they are following a law of the Catholic Church." Protestant hon Bible kajui uve nati uva ahile, Sabbath nikho thenga chu Pathen nahou diu ahi, ati. Sunday nanit u vang hi Catholic ho dan semsa um nahiu ahi ti kichen tah a photchet ahi ti chu aphondoh ahi. Nathang u tong nam sopite ho. Pathen cha khat kihi a, Pathen nikho theng tah khat a igel khat. Na, min hita sei chu. Eva nathang tom mana chu nangin nakisuhtheng thei jong ahi kit poi chi. Ahi asei, atah asei. Oh. Tunia nathang tom a le Pathen thusei ma chu chon ding jong nagot ding ahi. Aban sim kit hite ve. John Gilmary Shea in the American Catholic Quarterly Review, January 1883 a chu hitin asei kit in, "Protestantism, in discarding the authority of Roman Catholic Church, has no good reason for its Sunday theory and ought logically to keep as the Sabbath." Protestant hon Catholic nadeilou uva ahile, na Sunday man u chu umji neilou ahi tina ahi chu. Hia chu Catholic nadeimo, kadeimo uve nati pen u chu logically a Sabbath joh nitna dinga napan nau ahi. Na, Sabbath joh nitna dinga nalunggel u naput nau ahi ti pa chu kichen tah a aseidoh ahi. Hiche hi kichen mama jing hilou ham, nil tam ding aumpoi, hiche hi document facts ahi. Man tah le, S.C. Mosna, Storia della Demonica, Italian pao ngan hin na chu hi, 1969, page 366 to 367 a chun hitin asei, "Not the creators of the universe in Genesis chapter 2, verse 1 to 3, but the Catholic Church can claim the honor of having granted man a pause to his work every seven days." Pathen sanga kichoisangna hi chu. Sunday nikho chu ama nikho mong mong hi dan. Na, kichen tah a phondoh a. Van le leiset sempa, ni sagi ni phattheiboh a suthenga choldo pa. Ama kiu jong chu hilouvin Catholic Church jeng in jong ama nikho aphondoh a, mite kicholngah sah dan thu kichen tah a aseina pa chu na, hangsan tah a phondoh jeng chu. Abana chu sim kit leu hen. The Catholic's Mirror, December. Reason and common sense demand the acceptance of one or the others of these alternative, either Protestantism and the keeping holy of Saturday, or Catholicity and the keeping of Holy Sunday. Compromise is impossible. Ipi seinom ham? Sunday chu nanit a le Catholic a nahi jengin, Saturday nanit a le Bible thupeh bang tah a cholngah ni nit, Pathen thupeh nit chu nahi, ti chu kichen tah a sei ahi. Hichu geldao thei poi, khentel thei poi, na, ngainep thei thil ahipoi, ati chu. Hia chu Sunday chu Catholic a ahi jeng, Saturday chu Bible a Pathen a ahi jeng, atina ahi chu. Kicheh mama jeng lou ham na sopite ho. Abanin, Catholic Record, September 17, 1893 chu, Sunday is founded not on scripture but on tradition and is distinctly Catholic institution. Kichen tah a Sunday nikho chu Bible a kon ahipoi. Mihem chondan thupeh a kona hung kon ahin, Catholic te institution phudoh sa ahi, ti chu kichen tah a sei ahi. Abana The New Revised Baltimore Catechism a chun tin sei kit in, The New Testament makes no explicit mention that the apostle changed the day of worship, but we know it from tradition. New Testament a hi solchah te ho, ahilou le early Christian hon, cholngah ni a pat in Sunday nin akikhel tai ti thupeh imacha aseinau kimu khapon, ahinla hiche hi mihem chondan thupeh a kona hi Sunday hungdoh ahi, ati e. Hichu Catholic a kona hungdoh ahi tina ahi chu. Hiche am sopite ho. Hia chu Matthew bung 15 chang 3 chang 6 a pat chang 8 chu sim a le. Ahin amahon donbut in ajah, nangho jong ibola nangho chondan jeh a Pathen thupeh napalkeh u ham? Chule anu le apa jabol lou chu chamlhat ding ahi nati uve. Chuti chun nangho chonna thu jal in Pathen thupeh chu imacha hilouvin naso uve, ati chu. Hiche miten akam in einai chun, athusei chun, eijabol, alunggel la keiya konin gamlha tah ahi. Ti chu hichu la. Pathen thupeh bang a umlou a, mihem chondan thupeh khat joh ahung chon ho, Jesu Christan ahouna hi chu. Nakam in keima neitahsan uve natin, nakam in keima neingailu uve natin, kathu kangaijui natin. Ahinla nalungthim u la, keiya kona gamlha tah ahi. Pathen thupeh sangin, Pathen thupeh napalkeh un, nachonpha uvin, mihem chondan thupeh ho joh. Napu napa khang ma nahung chonna ho joh chu nanghon natuhchah uvin nadomsang uve ati chu. Mihem kiti hi Pathen thupeh banga umlou teng tah le, mihem chondan thupeh a chu kium ngei jeng. Hichu Bible tradition ati chu. Tunia cholngah ni Pathen thupeh iti pen hi Pathen thuhil, Bible in aphudet, Pathen chaten ihinpi diuva eithuhil u chu ahi. Sunday kiti vang chu sopite ho, mihem chondan thupeh a kona hung kon in, tunia Pathen kangailui ti hi ti, Pathen kajabol e ti hin, katahsan e ti hi ti. Hichu Sunday chu ituhchah laise uva chu, ilungthim u Pathen a kona gamla tah ati pa chu, kichen tah Pathen thun asei chu ahi. Bible in kichen tah asei. Tradition le tradition ahilou dan chu kichen tah a history jong imu soh kei tauvin, cholngah ni thudol jong Bible in kichen tah ahil dan imu soh kei tauvin. Sunday chungchang thu kipat dan ho jong, chuteng tah le ni nunga dinga Sunday le Sabbath verses chungchang a buina lentah, tahsan thudol a hung dan thu isei tauvin. Hiche kah lah chu ase apha ikilhen theina ding ho jong Pathen in eihetsah tauvin. Hiche he pumpum a chu, tunia Pathen thu banga ichon nom lou ahile chun, nalungthim u keiya kona gamla tah ahi tia Pathen asei ding chu, eiho ihung hi kha thei uve. Hiche chu inop lou diu ahile, tunia Pathen sei banga, Pathen thu banga ium diu pa eiho dinga, tunia Pathen phat pha eipeh nau ahi na. Abana Mark bung 7 chang 7 chu isim kit ding ahile, ahoi hitale amahon athuhil u hi mihem thupeh jeng ahil u ahi jeh in, eiho u hi mo ahi, tia kisun chu atahbeh ahi. Aman ajah uva, nangho akhang khanga nahung chonna dan nanamdat theina dingun, Pathen thupeh chu kichen tah in napai tauve. Sunday hi tradition ahi sopite ho. Mihem chondan, akhang khanga mihem ten ahin chepi mai mai thu, tahsan thu chu ahi bou in, cholngah ni Sabbath iti vang Pathen thupeh ahi. Tunia mihem chondan thupeh a naum ding ham, ahilou le Pathen thupeh a naum ding ham? Kilhen in. Kei le ka insung miten vang, Pakai kin jeng kabol a, Pakai thua kaum jing ding ahi, ti thei cheh dingin tunin Pathen eihoupi un ti chu kataona ahi. Cholngah ni chungchang thu kasei soh kei tan, ngai soh kei tauvin. Tuni Sunday chungchang thu Bible a kiseina jouse isim soh kei tauvin. Sunday kiti chu tradition ahi. Antichrist Church, Catholic Church kichapousahna nikho phutdoh institution chu ahi bou e. Ahinla Pathen nikho dihtah cholngah nitheng chu Pathen in semtil a pat a mihemte dinga ana phusa chu ahin. Tunia hoiche pen chu Pathen thupeh ham, hoiche pen chu mihem thupeh ham, hechenna thulhuh sem thei dingin Pathen in abonchan phatthei boh peh tauhen. Kakipah e.